Ndlovukazi nelibutfo lonke lelithango sinivusele kakhulu lithango. Hawu lithango sesifikile emaphethelweni emkhosi welithango njengoba sisukele kaHhohho eBuhleni namuhla sesilapha eHlane lithango kuthi awu umsebenzi yonke lenentile solo nasuka umsebenzi webuganu solo niwusebenta kahle lithango. Indlovukazi seyibongile ngemsebenzi wenu leniwentako mkhulu kakhulu uthango umsebenzi leniwentile kukwati ukuthi na kukhulunywa ngetemasiko nelithango libonakale nemphala njengoba nemgqumo walo nje siyabona ukuthi awu lithango mpela likhulu la sikhona khona le view lesiyibonako ngila sibona khona ukuthi awu luthango likhulu sibili lithango. Emabuthweni uyabona ukuthi awu nembala ngoba nengcena lapha nengca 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 solo nengca ubone ukuthi awu umgqumo omkhulu sibili. Kuyajabulisa ke nasibona libutfo lelithango livele lifake emandla njengoba nalamanye amabutfo ayawafaka emandla lithango. Sithumisa ke kubona lapha e-stadium njengoba indlovukazi ibeka nje besithi awu sikhulu le stadium kubuka umgqumo welithango kepha ke kuyabonakala ukuthi hawu laba lebebente ama designs lapha kusho ukuthi kufuna baphindze babuyele phansi emdwebeni inhlanhla nje njengoba kusakhiwa lapha kuthi sesitawukhulisa naleli bala lithango litogidza kube kuhle cha. Luthango kuhle kuphakamisa temasiko njengoba nase ubuka lo mkhosi say festival olanza abantu lena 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 le labaqhamuka lena batobukela lithango kuphakamise sive sakaNgwane kuphakamise umnotfo kuphakamise bomake lithango kube kuhle kube njeyana kuthi njengoba nje sibonile ukuthi lebe bafikile batongenela lo mkhosi bebesabeka netinombolo lithango ngisho nalapha bobona ukuthi akuhambeki kubonakala ukuthi awu live livele liyatiwe ukuthi sikhathi selithango sikhathi sabomake lithango. Lokuhle kuthi wonke umsebenzi lithango nwende kahle ngebuhle nangenhlonipho nangekutimisela. Lokuhle inhlonipho njengoba siyibona la kini lithango ikhona inhlonipho nembala. Nasibona ke lithango libambe njengoba linjena uniketa dolocina ngoba siyathi ukuthi lithango ngilona lelikhulisa labasha emakhaya libakhulise baze bakhule nabo babe bomake noma bobabe lesati ukuthi ke nabatawufundza lemfundo lakini lengiyo yenhlonipho nekuthi phatha kahle nekuthi emangweni nje kuyahlonishwa siyathi ukuthi awu live liyawuphila lithango. Sithembenini ke lithango kufundzisa sive sakithi imihambo emasiko nenhlonipho bantu kutiphatha kahle kuthi awu umkhosi muhle kakhulu lithango. Lokuhle Kutsi kusasa njengoba kuli holiday kuyingqayizivele, singasho ukuthi awu le ngqayizivele kusho ukuthi idaleke emazulwini lithango. Ngoba nawubuka ukuthi lilanga labomake emhlabeni wonke jikelele, nakulilanga ke labomake emhlabeni wonke jikelele, akusiwo emave lamanyenti emhlabeni labonile ukuthi bomake abaniketwe holiday, kepha la Swatini kwentekile msamo. Lokhu luthango kuyi recognition yelithango ne contribution elithango leliyendako eveni lonke la kaNgwane, njengoba nje kuye kukhulunywa ukuthi bomake funa babekwe esigabeni lesingabonakala ukuthi kabagoboseke emangweni. Iyatiwe irole yabo, sigaba sabo njengabomake, kuthi ke nembala thine nje la kithi asikhulumi kuphela ngemlomo, kepha nanga netendo, njengoba naku liholidi leno lihlangane ncamashi kanye nemsebenzi wekwe ukuthi seli holiday leno kusile lutha. Awusikholwa ke ukuthi lithango liyaqhubeka nalo likhulise live, kube ngilona njengoba ligama lalo nje kuthiwa lithango, lithango ngilapho kubiyelwa khona, lokusho ukuthi konke kungangeni ngoba lithango libiyela imoya, libiyele tilwane, libiyele lokwa ukuthi kungangeni nje malula, ngoba kukhanza kunelithango. Njengoba nina lelo gama ke lithango, nembala sibukile ukuthi awu luthango lawuba ngikho konke, liyakwati kusekela live, libe sisekelo selive, kubambisa live, live likhule lindlondlobale, njengoba lithango sibheke ukuthi sikhule kute kuhlala kahle, kute impilo, kute mfundo, kute buqeqeshi nato tonke letho esingatibona ukuthi na kuyawubonakala ukuthi simunye njengoba sinje unyenti lokutawendeka litha. Live libheke ku first world, kubheka ku first world kusho kufika ukuthi wonke eveni ngilolithango ngiloyini akabe nendlela ukuthi uyavukela uyawusebenta abuye aqinise ekhaya lithango. Sitawungena ke kanye kanye lithango ka first world, nembala sithumisa ngoba lithango selaba exposed etintweni letinyenti, lapha nje njengoba kune ma ema graduates nabo bani bani labahlukahlukene, ema expertise lawa lahlukahlukene atawusibambisa nekusisita ukuthi live lithuthuke lithango, ngoba lokhu lokumqoka ukuthi ngalelinye ilanga sikhulume ukuthi busweti sephelile sekude, kuthi nalapho lapha nasijabulile nje kubonakala ukuthi noma ngabe uhamba kuphi kubonakala ukuthi awu usweti sesabushiya ngemuva eluthango. Sibonga ke umkhosi lomuhle lithango ukuthi awu njoba kulilanga labomake mhlaba wonke jikelele sesingathatha nelithuba lekunifisela nekunihalalisela elangeni lelihle labomake, nekuthi abe manyenti emalanga lamahle lawo njena bomake labawabona emhlabeni lithango. Ngalamagama sibongile kakhulu.